contigo, Padre. ¿Quién más iba a ir a la cruz del Calvario por nosotros? ¿Quién más iba a dar su vida por mí, por un vil pecador? Pero tú, Señor, tú nos fuiste a buscar. Tú eres nuestro Padre, Señor. Estamos agradecidos contigo, Señor. Y no solamente por lo que tú has hecho en la cruz del Calvario, también por el día de hoy que hoy me permite, Señor, respirar. El día de hoy tú me permitiste abrir mis ojos y ver tu gloria una vez más, Padre. Te agradezco por tu amor y tu misericordia hacia mi vida, porque hasta ahora no nos has hecho faltar un pan a la mesa, Padre. Tú provees todo, Señor. Gracias, papito amado. Gracias. Gracias, Señor. Realmente nosotros, Señor, no te buscábamos. Nosotros perdidos en delitos y pecados, Señor. Pero más por tu amor, Señor, ideaste un plan perfecto para que volviéramos a conectarnos. Un corazón con el tuyo, Señor. Gracias, papito amado. Gracias, Señor. En esta noche le vamos a cantar unas canciones dedicadas a nuestro Padre Celestial. No es nuestra gloria, sino es su gloria de Él. Si hoy estamos hoy aquí reunidos, es gracias a Él. Le cantamos todos juntos a nuestro Señor bendito. Mi pensamiento eres tú, Señor. Mi pensamiento eres tú, Señor. Mi pensamiento eres tú, Señor. Mi pensamiento eres tú. Porque tú me has dado cariño. pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú. Mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú. Porque tú me has dado la vida, porque tú me has dado el existir, porque tú me has dado cariño, me has dado amor. Porque tú me has dado la vida, porque tú me has dado el existir, porque tú me has dado cariño, me has dado amor. Tú me has dado amor. Me has dado amor. Tú nos has dado un amor tan perfecto, Padre. Tú eres tan sublime y maravilloso, Señor. Eres un Dios incomparable, Padre. Eres Rey de reyes y Señor de señores. Y es que tu amor por nosotros, Señor, sana hasta la herida más profunda. Él dice que cambiará nuestro lamento en alegría. Y algún día estaremos en su trono celestial, todos juntos. Le cantaremos al Padre día y noche. Su palabra dice en Apocalipsis que con millares y millares de ángeles estaremos todos reunidos. ¡Cuán glorioso será ese momento, iglesia! Yo quiero estar ahí. Yo quiero estar ahí. A Él le cantamos porque Él se merece toda la gloria y la honra. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, y es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Tu amor por mí es más dulce que la miel, eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Y hoy nosotros le cantamos a nuestro Padre con un corazón contrito y humillado ante Él. En ti confía mi corazón, en ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti, puedo ser feliz. En ti confía mi corazón, en ti reposa mi alma, mi ser descansa. vida estás obrando tu perfecta voluntad, porque sé que estás obrando tu perfecta voluntad. En mi vida estás obrando tu perfecta voluntad. En ti confía mi corazón, en ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti, puedo ser feliz. En ti confía mi corazón, en ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti, puedo ser feliz, porque sé que estás obrando tu perfecta voluntad. En mi vida estás obrando tu perfecta voluntad. En ti confía mi corazón, en ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti, puedo ser feliz. En ti, Señor. Solamente en Él podemos ser felices. Estamos agradecidos por el más grande acto de amor que alguien podría haber hecho por nosotros. Y es que su fidelidad ha continuado de generación en generación, iglesia. Dios nunca te va a desamparar, dice su palabra. Él escucha las oraciones de los justos. No hay nada más perfecto y sublime que su personalidad de nosotros. Así como Pablo decía, ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Y para mí, el vivir es Cristo y morir ganancia. Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. ¿Va usted cantarle? Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios, Es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es tan grande, Señor. Eres tan fiel con nosotros. Nunca llegas tarde, Señor. Siempre llegas justo cuando yo te necesito, Señor. Eres fiel, grande y sublime eres tú. Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Tu Fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Tu fidelidad, Señor. Gracias, Señor. Gracias por permitirnos tener este tiempo tan hermoso. Estamos agradecidos con nuestro Padre Celestial. Ahí donde estás, puedes levantar tu mano y darle una ofrenda de aplausos a nuestro Padre Celestial. Él se merece todo de nosotros, iglesia, todo de nosotros. Somos el ministerio de la iglesia, Generación de Fuego, agradecidos de servir a nuestro Padre Celestial. Sean ustedes bienvenidos a la iglesia de los santos y justos. Todo esto gracias a nuestro Padre Celestial. Te invito a que puedas saludar a tu hermano que está detrás tuyo, delante tuyo, bendecir su vida. Gracias, Señor. Buenas noches, hermanos y hermanas. Sí, bienvenidos. Tenemos un día especial. También Dios nos permitió reunirnos antes del campamento mundial en este año, ¿no? 2025, ¿no? Gracias a Dios, Dios hoy estaba lloviendo, pero a Dios le agrada, ¿no? Para poder reunirnos, para poder escuchar la palabra de Dios. Esta hora, ¿no? Cada hermano, hermana, también escuchando la palabra, Dios sí o sí va a trabajar y Dios sí o sí nos va a llevar hasta Sucre. Porque Dios, esta es la voluntad de Dios, por eso vamos a llegar hasta Sucre. Ya muchos ya se fueron, ¿no? Hasta allá. Jóvenes y otros hermanos y hermanas ya están allá. Por eso nosotros también ya estamos, ¿no? Ya estamos. Entonces aquí, entonces antes de, para continuando, ¿no? Con el programa, vamos a invitar al evangelista Rubén, quien va a dar la palabra de bienvenida para esta reunión especial. Sí, pase por favor, evangelista. Muy buenas noches. Amados pastores también visitando esta primera noche de este gran seminario, y también a todos los hermanos les damos la bienvenida. Estamos muy agradecidos porque Dios nos permite este seminario. Su siervo, Pastor Daniel Ho, quien es el presidente de CLF y también ministro de Misión Buenas Nuevas en Lima, Perú. Entonces, pastor también nos está trayendo mucha palabra de Dios. Vamos a tener dos valiosas, hermosas noches, y también quiero agradecer a todos los hermanos participantes esta noche, y mañana más podemos también concurrir a este lugar para poder escuchar la palabra de Dios con el tema, el comentario acerca del libro de Ruth. Amén, hermanos, pastores. Muy bien, quiero felicitar al pastor Marcelo Espejo, también con todo su corazón nos presta y está preparando este ambiente para este seminario, y mañana en la mañana también tenemos desayuno pastoral. Así quiero agradecerles, también darles la bienvenida. Muchas gracias, pastores, hermanos. Sigan adelante. Sí, muchas gracias. Así Dios se está preparando, ¿no?, para cada uno de nosotros. Va a llegar el pastor Oxopar muy pronto, ya nosotros escuchando la palabra de él. Dios envió, entonces yo creo que seremos más benditos que todo Bolivia. Y sobre todo tenemos que invitar muchas almas que todavía no recibieron la salvación, para que también ellos puedan llegar y puedan obtener la vida eterna. Sí, vamos a continuar con el programa. Esta hora vamos a invitar, para que pueda orar, vamos a invitar al pastor Josué Mamani Calizaya, quien es el pastor principal de la Iglesia Congregación Cristiana Zarza Ardiente. Adelante, por favor, pastor. Él va a orar, sí. Muy buenas noches, amados hermanos, hermanas en el Señor, siervos y siervas de Dios, que Dios los bendiga. Amén. Bueno, vamos a orar, quiero invitarles a que nos pongamos en pie un breve instante, por favor. Vamos a inclinar nuestro rostro. Amén. Gloria al Señor. Este día dispón tu corazón, porque Dios es el que va a hablar a tu corazón, a tu vida. Amén. Maravilloso Señor, te damos gracias en este día, Dios amado, porque has concedido a tus hijos, aquellos que has lavado y has redimido con tu sangre, que este día, Dios bendito, puedan estar congregados para poder ser fortalecidos en su alma, en su espíritu, bendito Dios. Y este día también, Dios amado, traer palabra viva y eficaz directamente de tu corazón al nuestro. Señor, hoy disponemos nuestras vidas. Te agradecemos, Dios bendito, por todas tus misericordias y bondades para con cada uno de tus hijos, maravilloso Señor. Que esta palabra que hoy se ha de compartir, Señor amado, sea sembrada en cada corazón y que cada uno de nosotros realmente, Señor, salgamos comprometidos con un mayor compromiso delante de ti, bendito Dios. Que Dios, Señor amado, este día sea un día de mucha bendición para todos y cada uno de los que estamos en este lugar. Gracias te damos en el nombre de Jesús, nuestro Dios y Salvador. Amén, amén, amén. Gracias, Señor. Amén. Que Dios los bendiga. Paz del Señor. Sí, muchas gracias, pastor. Sí, muchas gracias. Así, hermanos, Dios está continuamente, ¿no?, preparando para cada uno de nosotros. Ahora también vamos a invitar coro. Video. Antes de escuchar coro, vamos a ver el video del encuentro mundial en Sucre que va a haber, ¿no? De CLF. Sí, adelante, por favor. Únete a nosotros en el CLF, Bolivia 2025, Unidos por el Evangelio, del 31 de enero al 2 de febrero en el auditorio de la Villa Bolivariana, Bloque Norte en Sucre, Bolivia. Este Congreso Internacional está dirigido a pastores y líderes cristianos. Tendremos como orador principal al pastor Ok Park, fundador del CLF. Sus más recientes estudios bíblicos han sido transmitidos en más de 125 países en 61 idiomas diferentes, llevando el Evangelio a miles de personas en todo el mundo. En Bolivia, sus estudios se transmiten desde 2021 a través del canal Cristo TV y el satélite Tupac Katari. Disfruta de la presentación del mundialmente reconocido Coro Gracias, cuya música inspira corazones alrededor del mundo. Para más información, contáctanos al 629 643 60. Congreso de Líderes Cristianos CLF, Bolivia 2025. Te esperamos. ¿Qué les pareció, hermanos y hermanas? Muy bien el encuentro, ¿no? Creo que todos nosotros vamos a poder ver el trabajo de Dios allá en Sucre. Por eso es muy importante, ¿no? Como YF, esa organización que está preparando para cada uno de nosotros. Sobre todo para los jóvenes también. Por eso así viendo, ¿no? Viendo cómo Dios está trabajando, ¿no? Entonces, está muy bien. Sí. Vamos a ver otro video. Ah, aquí está. Perdón. No te puedes perder el Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes 2025 en Bolivia. Del 31 de enero al 2 de febrero, en la histórica ciudad de Sucre. 3 días de conferencias magistrales sobre el cambio del corazón. Un viaje inolvidable a través de las presentaciones culturales de todo el mundo. Te invitamos a explorar las maravillas del mundo en nuestros stands. Además de un festival de comida con sabores de todo el mundo. Disfruta de la música del mundialmente reconocido Coro Gracias. Conéctate con jóvenes de todo el mundo y celebra los 200 años de Bolivia. Inscríbete ahora y sé parte de esta experiencia inolvidable. Muy bien, hermanos. Así hemos visto, ¿no? También tenemos la oportunidad, ¿no?, para que los voluntarios, los jóvenes, puedan participar a Sucre. Pero eso es gratis, es. ¿Me entienden? Gratis. Gratis. Libremente, pues, tiene hospedaje, tiene almuerzo, estadía, todo. Cuando gratis, todo quiere ir o no. ¿O no quiere ir? No gratis, solo tiene que conseguir pasaje nada más, ida y vuelta, nada más. Por eso pueden invitar a todos los jóvenes o a su sobrino, todo, puede llegar hasta allá, va a disfrutar muy bien, porque va a estar sobre todo el pastor Oxopar y sobre todo el mejor coro del mundo va a estar. Para poder participar en otro país, como tiene entrada, paga mucho, se paga mucho, ¿no? Pero nosotros podemos ver gratuitamente en el año 2025, vamos a ver. Por eso todos nosotros vamos a invitar, ¿amén? Sí, parece que están, no sé, pero así tenemos varios eventos, ¿no? Evento de... Ahora es sobre todo, está llegando también Pastor Daniel Ho, quien es el pastor principal de la iglesia de Perú. Vamos a ver, también escuchar esta noche, ¿no? Pero así, también tenemos CLF, el pastor Oxopar va a compartir en Sucre. Por eso vamos a invitar a todos los pastores quienes puedan participar, escuchar la palabra de Dios. También mañana tenemos... A las 9 de la mañana tenemos desayuno pastoral. Por eso todos los pastores, por favor, puedan participar mañana, 9 de la mañana. Y sábado en la noche también nuevamente vamos a tener gran seminario bíblico. Amén. Por eso ahora también, antes de escuchar la palabra de Dios por medio de Pastor Daniel, vamos a invitar coro. Sí, coro ya está esperando, ¿no? Por eso, por favor, pase coro. Por el coro, continuamente, ¿no? Ellos preparan, también yo creo que ellos piensan en ustedes también. Yo creo que debe pensar, ¿qué vamos a cantar esta noche? ¿Cómo vamos a cantar? No sé, algo así, ¿no? Yo creo que ustedes también, cada uno de ustedes así llega a la iglesia, ¿no? Hoy también voy a ir a escuchar la palabra de Dios. ¿Qué será que Dios me quiere hablar a mí? Con ese corazón han llegado hasta aquí, ¿no? O así nomás, no. Voy nomás así como, no creo así, ¿no? Ustedes son inteligentes, son, por eso. Por eso aquí coro, ¿no? Cada día creo que ensayan, aunque tal vez no se junta, pero yo creo que cada día está ensayando para que nosotros podamos escuchar. Sí, coro, acá están, coro Nueva Alegría, ¿no? Yo creo que dentro de poco será el mejor coro del mundo como Coro Gracia. Amén. Por eso, vean, desde ahora márquense quiénes son. Pero así Dios está trabajando para cada uno de nosotros. Por eso, cada momento que estamos andando o viviendo, 100% es por la gracia de Dios. Dios ayuda, Dios nos guía, Dios quiere guiar muy bien. Está listo ahora el coro, ¿no? Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso a Coro Nueva Alegría. Por mí, por su gran amor. maldad, sin pecado, sin maldad. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Señor, yo acudo a tu llamado a cada instante, pues mi gozo es servirte más y más. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Sí, muchas gracias. Hemos escuchado diferentes canciones de la Iglesia Generación de Fuego, también hemos escuchado Coro Nueva Alegría de la Iglesia Misión Buenas Nuevas. También ha llegado el tiempo, ¿no?, de poder escuchar la palabra de Dios esta noche, ¿no? Cada hermano o hermana, también algunos que ven por Facebook, YouTube, pueden llegar hasta aquí para poder escuchar la palabra. Entonces, como cada hoy, esta noche, el pastor Daniel Ho, quien es el pastor de la Iglesia Misión Buenas Nuevas Perú, quien está pastoreando allá, también está dirigiendo, ¿no? Quien es el pastor principal de la iglesia, él nos va a compartir la palabra de Dios. También esta noche, mañana a la mañana también tenemos desayuno pastoral. Por favor, todos los pastores puedan participar para poder desayunar juntamente con el pastor invitado. Y mañana en la noche también, así vamos a tener continuamente. Sí, esta hora vamos a invitar al pastor Daniel Ho, quien es el pastor de la Iglesia Misión Buenas Nuevas, Perú. Oh, buenas noches, pastores, pastoras, hermanos, hermanas. Estoy muy agradecido en este lugar. Gracias por esa oportunidad, por la invitación, Pastor Marcelo y Espejo, también la pastora. Para mí también es un honor también. Wow, es cómo se cambió el ambiente de la iglesia. Wow, una sorpresa, ¿cierto? Muy bonito, muy lindo. Y para nosotros también, importante para caminar junto con el Evangelio. Y ante ayer estuve en Santa Cruz con mucho calor. Estaba luchando con mosquitos. Y ayer estuve en Sucre. Me sentía poco débil. Was janiwa ch'amanejayate kuatj nayraj. Qani p'unchay, qani p'unchay verano, qayna otoño, kunan chamuni invierno. Ay, Dios. Aeropuertoman chamuspa chiriña. Chaypi p'achayta wajtaña churakuni, gorrito churakuni, qhawa cuidakunaypaj. Chantapis cuenta qukuni. Selección Nacional Perumanta imaraykutaq paykuna mana ganayatinkuchu, altura nejta mana atikunchu. Askha pachiquykichis kay oportunidad rayku khuska pastoreswan, lidereswan, wawqi masis panaykunas atinchis compartiyta kay evangeliota ukutitawan kunanchisitaq. Romanos librota qhawarisun tawa t'aqapi ujmanta phisqa chishllayninkama qhawarisun. Romanos tawa t'aqapi ujmanta phisqa chishllayninkama ñawirisun. Ñuqa ñawirisaj. Ima nisuntaj ñawpa tatanchej Abrahammanri? Imatataj tarerqa sichus Abraham ruwasqasninrayku cheqan runapaj qhawasqa kanman chayqa, karqa chayqa, atinman karqa jatunchakuyta, Diospaj ñawpaqenpiri mana jatunchakuyta aterqachu. Ima nintaj Diosmanta qhelqasqapi? Abrahamqa Diospi creerqa, chay creesqanraykutaj Diosqa cheqan runapaj Abrahamta qhawarqa. Llank'achejqa pichus llank'achejmanqa mana khuyapachu, paguntaqa jaywapun, mana chayqa manunta hina. Jinapis pichus mana imata ruwaspalla creellan huchasapata cheqan runapaj rikurichejpi. Chay runataqa creesqanrayku Diosqa cheqan runapaj qhawan. Kunanch'isi ñuqanchis compartisunchis Romanos tawa t'aqapi uj chishlaynimanta phisqa chishlayninkama. Ñuqanchispajqa sumaqmantapuni kasan Diospaj palabranta ñawiriy. Hermana, uj hermana ñuqata niwarqa llakiyninta. Tawa chunka chininita payqa quejakuwarqa. Imarayku ñuqa hina difícil kasani? Qosay nejta, chay saqra nejta. Tawa chunka chininita payqa qallariwan niyta sueray huchayuq nispa, pobre suegra. Cuñadas, cuñadasniypaj huchanrayku nispa. 40 chininita ñuqa payta uyarisarqani. Panay, tukuy imatañachu niwanki? Payqa hik'uris hik'urispa kasarqa. Panay, 40 chininita ni ujllatapis qanqa ninkichu Dios hina saqiwasqa. 40 chininita qanqa tukuy chayta huchachanki qosaykita, suegra, wawasniykita, suegraykita, cuñadosniykita tukuyta. Qan creenkichu Cristopi? Ari, pastor. Chaynejta Dios imata nisasunki qanta? maymatapis. Chay kashan ch'ampaqa. Ch'ampaykiqa mana qosaykichu. Pastor, qanchus qosaywan tiyankiman chayqa, imanata ñuqa qosaykiwan tiyaymanri? Panay, ñuqaypata tiyan hogarniy. Qanchus suegrayta hap'iwaq chayqa, ma hinatachu parlawankiman. Hermana ñuqaypata sueray tiyan 91 watayuq kasan. Ñuqataq payman nirqani chay problemaykiqa mana piqpaq muyuyninpichu, mana chay kay problemaqa mana palabra sunquyki ukhupi kashanchu. Ñuqa yachani qanqa mana Bibliata ñawirisankichu arichu manachu? Kay semanapi hayk'a t'aqata ñawirinkichis Bibliata? Sapa p'unchay hayk'a t'aqata ñawirinki? Ni ujta. Chaypi kasan problemaqa. Mana Bibliata ñawirinchu. Yuyaynin apaykachan sonqonta. Yuyaynin chay t'ukuy qhatatin sonqonta tukuy ima mana allinman. Matinichu? Matikunchu? Mahinachu? Imarayku kay qhariwan casarakuni? Sajra. Tukuy panay qampaj dificultadniykeqa mana wajchu. Cheqatapuni llakiyniykiqa mana palabra sonqoyki ukhupi kashanchu. Mana Bibliata ñawirinchu, mana kanchu palabra. Y jinamanta tukuy yuyayni, tukuy tukuyni negativo apaykachan payta. Kunan p'unchaypi askha cristianos qankuna ujyankichis chayqa, qankuna fumankichischus, qankuna suwakunkichischus kanpis, wakinkuna cristianos adúlteros kanku. Imaynata ñuqa kay jina ruwarqani? Imaynamanta ñuqa jina pantani? Jinapis mana Bibliata ñawirinkuchu, allillan kasanku. Uj p'unchaypi ni uj t'aqallatapis Bibliata ñawirinchu. Uj p'unchaypi ni uj capitulota ni ni kinsa ni phisqa t'aqata ñawirinkuchu. Líderes, diáconos, diaconisas jinata kasanku. Mana chay hermanos recién iglesiaman chayamuqchu, mana chayqa líderes, obreros, mana ñawirinkuchu Bibliata. Tiempo kaqtin, celularninkuta hap'inku, tukuy p'unchay chaywan kasanku. Ch'isin puñunku, manaña warminwanchu kasan, celularwan kasanku. Tatay, ay, disculpawan. Hinata celular uqhurisqa qhorqosan. Sut'iyayta hatarispa bañoman yaykun, uj phani ma lluqsinchu. Partidota qhawaspa bañopi kasan. Mana Biblia ñawirinkuchu, mana palabra kanchu. Imarayku qan jina ruwanki? Mamayki kikin. Ah, takanku. Yana, millay. Tata, imarayku jina niwanku? Ama jina niwaychu, juchaykirayku. Diácono kanpis iglesiamanta. Iglesiapiqa ángel hina alasnillan faltan. Allin hamusqayki. Wasiman chayaspari julpi tukun. Manaña aguantanchu, ña, ña, nispa. Wawastaj chayta qhawaspa waqanku. Mana jayk'aj cristiano pay jina kasajchu. Mana jayk'aj iglesiaman risajchu. 13 watayoj niraj paykuna rimarinkuchu. Pero sonqonkupi mana jayk'aj pay jina kasajchu. Hipócrita. Imarayku jina tiyan? Imarayku jina ruwan? Mana necesitanchu diácono kay ni diaconisa. Sapa ch'isi qallaykuman wawasninman ojllaykuman imayna risunki, imayna estudioykipi risunki. Jamuy, jamuy uj matecituta tomaykusun. Waway, imata necesitanki? Tatay, tukuy imay kapuwan, qan imata necesitanki? Ka, uj waranqata jaywarpay. Ni mayqen wawapis phiñakumanchu. Pachi, tatay. Sumaj tata kanapajqa pisi k'aminan tiyan, astawan qolqeta qonan tiyan wawanman. Ah, tatayqa sumaj, cheqatapuni. Astawan kuraj kajtin, simiyta wisq'anay tiyan, billeterayta kicharinay tiyan sapa rato. Ay, abuelitoy sumaj. Kunan ch'isichus pastor Daniel ñoqamanta parlasan, altura nejtasino payqa jina parlasan. Mama nejta ñoqa aska t'ukurerqani. Ñoqanchispaj llakiyninchis kay kawsaypi mana situacionchu, mana onqoychu, mana circunstanciachu kay ch'ampaqa. Qankuna mana Biblia ñawirinkichishchu chaymanta pacha Bibliata wajnejman churarpankichis. Wakin kuti ñawirinkichis Bibliata. Hermanos, hermanas. Llijch'arisllapa phisqa chininillata churaychis. Llijch'ariytawan phisqa chininita qankuna phisqa capítulos ñawiriyatinkichis. Phisqa minutosllata nisaykichis. Desayunaspa noticia qhawanaykichistaqa phisqa chininita, phisqa chininallata desayunaspa phisqa t'aqata ñawiriy atinkichis. Mikhuspataqri phisqa chininillata churaychis. Instagram qhawanaykichista cenaytawan phisqa chininita churallaychejtaj. Niraj puñusaspa Netflix qhawanaykichista chay calamar phullanata phisqa chininita orqhoychis. Phisqa t'aqata ñawiriychis. Huch'uy tiempitullata, phisqa chininillata qankuna ñawiriy atinkichis sapa p'unchay 25 t'aqata. 2 killa khuskanniyojpi qankunaqa Bibliata tukuy atinkichis ñawiriyta. Mayna ñawirinichu imaynatataq kawsayniy kanqari? Hermanos, qhawariychis sumajta parajtenqa paraqa ay perqasta uraykun. Yakusqa mana sayankuchu, perqapi uraman yakuqa urman. Ujllata pasarpayaspa chay yaku para, para yakuqa qoras wiñarinku. Chay qorasqa perqapi kashan k'askasqa. Sumajmantapuni kasan anchayupa qankuna ima costumbreyojchus kankichis chay. Tataspajqa anchayupa wawasniykichiswan khuska celular rantinaykichistaqa último modelota ch'isin wajyaychis. Khuska chukuykuspa parlarispa. Chanta ojllaykuspa munakuyki askhata. Waway, invitayki ñoqa viajasani Sucreman acompañawankimanchus. Chay viajeqa allin kaj regalo wawasninchispaj mana último modelochu ni tabletchu ni celularchu menos. Viajana. Tatay, qanwan kayta munani. Ocupasqa kashani waway. Ocupasqa kashani llojsinay tiyan. Llank'anay tiyan. Kay semana mana tiempo kanchu. Mana, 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 ripuy, ripuy, ripuy mamaykiwan, mamaywan, mamaykiwan ripuy. Pay mayman ruwanchu, ripuy, ripuy. Chay sutikun suicidio. Uj p'unchaw wawasniyki mana waqanqachu qankunata tatay nispa. Qankuna chayta tarpunkichis. Tatas ama hina ruwaychischu. Qankuna mana ashkha qolqe ganankichischu kanpis. Mana hatun wasiykichis kanchu kanpis. Ñuqaypata allin kaj runa masi tiyan, tatay. Pay runa masi. Pay mentorniy. Pay allin kaj yachachej kawsaynimanta, tatay. Ah, qankuna qhapaj kankichis. Iglesia nejta ñuqanchis yachaqasun. Qankuna nichus askha qolqe ganankichis kanpis, wawasniykichis, tatay, ñuqa qanwan kayta munani. Tatay, mayman risanki? Ñuqa qanwan kayta munani. Ari, khuska haku. Viajaspa wawasninchiswan khuska wawas wayk'uspa t'ajsaspa muchurispa chiriwan khuska chay allin kaj herencia tukuy mamanta kasan chay. Ñuqa nerqani panayninchista dificultadniykeqa mana runasraykuchu, mana chayqa palabra faltan. Qankunajta palabra kashan qankunapi chayqa Dios qosonqachis libertadta. Mana kayqa libertinajechu. Ñuqa munani 2025 watapi tatas invitaychis wawasniykichisman kay viajeta. Waway ñuqawan khuska kasajtin viajaj. Payqa cocineroy karqa. Payqa yanapajniy karqa. Ñuqayku khuska viajaj kayku, khuska puñuj kayku, khuska compartij kayku. Pisillamanta payqa qhelqarimuwan. Tatay, urgente nispa. Ama mamayman imatapis niychu, arí willaway. Ñuqa necesitani urgente kayta paganay tiyan. Tatay yanapaway qolqeta mañariway. Imaynata mañayman paymari? Ñuqa donasaj qolqeta. Pagananpaj usqhayta, usqhayta jaywani. Gracias, tatay. Amistades, relaciones, chay kashan ganancia kawsayninchispaj. Wawqe masis panaykunas Romanos ut'aqapi ujmanta 11 chillayninkama kaypi parlasan, evangeliomanta parlasan, 12manta 16kama kashan parlashan kawsaymanta. Evangeliopi iskaymantapuni parlan, evangelio kawsaywan. Ñuqanchis hap'inchis evangeliota Diospa palabranta manchay hatun iskay imasta apan. Evangelio kawsayninchista ima Uj qolqe jina, uj qolqeqa iskay uyayoj. Ñoqaypata tiyan evangelio, cristiano kani, ñoqa salvo kani, pachi Dios. Kawsayri mana allintachu tiyanku. Chayrayku qhawarinanku tiyan, qhawarinanku tiyan sonqonta imaynachus kashan. Mana nisanichu Qankuna nichus cheqan tiyanki chay, qanqa salvacionta chinkachinki. Mana ñoqanchis chaypi creenchischu. Qankunata apellidoykichis Rodríguez, chay apellido mana chinkarinchu. Chayqa tataykej regalon. Salvación mana chinkarinchu. Chayqa mana garantiachu qankuna imatapis munasqaykichista ruwanaykichista, mana jinatachu funcionan. Chayrayku ñoqanchis ñawirinchis Bibliata, Evangelioqa, Evangelio kawsayniyoj. Romanos ut'aqapi kay Pablo panarin 16 17niyojpi Banderas reforma religionmantapis jina kan, cheqan kaj kawsanqa feynejta. Uj t'aqapi nillantaj, juchas, gentilespa juchasninmanta, Romanos iskay t'aqapi nin, jucha judiospata. Romanos kinsa t'aqapi, chanta Kinsa t'aqapi nillantaj juchasapas kasqanchista. Kinsa t'aqamanta 24yojmanta nillantaj Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta chayta nillantaj. Romanos uj t'aqapi gentilespaj jucha nin, iskay t'aqapi judiospaj juchan, kinsa t'aqapi runaspaj juchasnin. Chantá kinsa t'aqapi 24yojpi, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta. Ñoqanchis kayta sumaj yachanchis. Apóstol Pabloqa mana evangeliota Romapi willarqachu, payqa rejserqachu. Chay Pentecostés p'unchaynejta chaypi avivamiento karqa. Wakin wawqemas Jerusalenpi kasarqanku, paykuna llojserqanku. Jinamanta Jerusalenmanta Romaman charqanku, evangeliota willasarqanku. Apóstol Pablo qhawarqa y nerqa, ñoqa risaj kay evangeliota chay hermanos Romapi kajkunaman. Chayrayku payqa nerqa, jaqay tiempopi iglesia ukhupi Romapi karqa dificultad. Cristianos judíos ima, cristianos griegos y waj grupo, waj grupo judíos, waj grupo gentiles, iglesia ukhupi Romapi paykunaqa mallin apanakorqankuchu. Judíos grupo condenakoj kanku. Mana circuncisión kanchu, ma salvación kanchu. Ma circuncisión kanchu, ma jayk'aj, ma jayk'aj Abrahampa wawasnin kayta atinkuchu. Judiosqa condenaj kanku iglesia Romapi kajta. Mana judiosllachu Chay iskay tantaywan iglesiapi tanqanaku kanku, cristianos judíos, cristianos gentiles. Cristianos judíos paykunajta karqa uj concepto. Jesucristo nejta junt'aña judaísmoqa. Ñuqanchisqa yachanchisña kayta sumajta. Judaísmo ukhupi karqa tawa denominaciones, fariseos, saduceos, eseneos, celotes. Chay mosoj kuyka chaymanta Nazareno sutiyoj karqa. Chayrayku apóstol Pablo paypata karqa ujninin. Payqa discípulo Gamalielmanta karqa. Paypata karqa conviccionnin. Chayrayku payqa chayay aterqa sinagogasman, kayman jamuni, qoyta atini palabrata ari. Apóstol Pablo paypata conviccionnin karqa. Jesucristo nejta junt'anki cheqanta chayqa judaísmo. Chayta pay yacharqa. Chayrayku mana manchachikuspa payqa sinagogasman rej, payqa parlay aterqa. Hermanos, hermanas, ñuqanchis yachanchis. Biblia ukhupi Imperio Egiptomanta, Asiriamanta imperio, Imperio Babiloniamanta, caldeos babilónicos, paykuna rerqanku Judea sur nejman, urakajman. Kinsa kutita paykunaqa aparqanku cautivo tukuy Judea urakajpi tukukaporqa. Diospaj tiempon templonmanta. Babilon, Babilonia tiempopi tukukaporqaña. Babilónicos t'unarqanku, tukucharqanku. Tukuy imata rey Nabucodonosor paykuna Babiloniaman chayaspa qallarerqanku tantayta, qallarerqanku formakuyta gruposta. Paykuna necesitarqanku uj salonta. Tantakunankupaj chayqa karqa sinagogo. Judiospaj sumajmanta karqa, mana Diospaj templon karqachu, manaña karqachu maypichus ñak'arinanku juchasninku pampachanankupaj. Chaymanta chay pasasqanmanta Babiloniaqa Askha runa t'ukurerqanku, Gloria Babiloniamanta wiñay kawsaypaj kanqa. Imperio Babiloniamanta jayk'a watata karqa? Jayk'a watata durarqa? 70 watata. Tatas sumajmanta kasan wawasninchista yanapay. Ñawiriy Historia Universalta. Ama celularta jaywaychischu wawasniykichisman juch'iyman uj wata, iskay wata, kinsa wata manchay llaki wawaqa celularta jap'in chaypi capacidadnin t'ukurinanpajqa chinkarin. Jinata paykuna wiñarisanku phisqa 7 watayoj ñuqanchis wawanchis celular qhawasajtin umantaj puñusan. Tukuy imágenes chayan umaman qhepa kajman. Runa librota qhawarin chayqa llikch'arin. Ma jina kasan kay tiempo situacionqa kunan p'unchaypi wawasninchisqa mana ñawirinkuchu ni uj librollatapis. Ma ñawirinkuchu ni uj librollatapis watapi. Ima niyta munan kay? Mana libro ñawirinkuchu, ma t'ukuy yachankuchu, ma yuyachay yachankuchu. Mana yuyachanku chayqa mana qhelqay yachankuchu. Yuyayqa kashan qhelqay, yuyaychayqa parlay kasan. Niy, mana tablet apaykachaychu, mana chayqa tablet apaykachay, mana chaychu kasan. Kunan kutirisunchis. Chayrayku astawan allin kaj regalo kasan, chayrayku allin kaj regalo kasan mamas libros regalaychis. Historia universal, historia nacional. Bibliaqa historias junt'a. Imperio Asiria, Imperio Babilonia, jamushan Imperio Persio. Tukuy yuyaykachanku chay Babiloniaj glorian tukukapunanta. 70 watapi tukukapun jinallamanta. Jinallamanta jatun kaj Ciro rikhurin Imperio Persiaman. Ñoqa kutirimusaj. Ñoqa tukuy runasta jallp'aman kutichisaj chay jatun Ciro. Judíos sutin Ciro Bibliapi kasan, kaypi qhelqasqa kasan. Imperio Persia chanta llojsillantaj Imperio Grecia yaykun. Chay época jatun kaj Greciamanta chay qallarin, qallarin kapuyta, chaypi rikhurin fariseos Mosoj Testamentopi, jinallamanta rikhurin grupo fariseosmanta. Jayk'aj chay formakurqa Ñawpa Testamentopi. Último tiempo, Grecia. Pachaj watata chay tiempo, chay cultura griegaqa manchay k'achitu. Chaypi manchay k'acha runaspaj sayaynin, manchay k'acha qhawkun chantapis saqra ruwayniyoj. Chayrayku Macabeo ayllu chay sayarichin guerrata. Chay maqanakunejta paykuna ruwarqanku Asmona aylluta. Pachaj watasta paykuna sayarerqanku independencia judiosmanta. Pero ma jinachu karqa kay tiempo tukukuypi chay familia Asmona tukukapusarqaña. Paykuna mañarqanku romanosta yanapawayku ñoqaykupaj sayariychis. Romanospajqa k'acha tiempo karqa, risaqku paykuna chayarqanku Israelman. Kunan ch'isichus mana entiendenichu kay iglesiamanta niy kay tiempo historia kay clase historiamanta imachu chay entiendenchus manachus mana chayta. Uyarinchu. Uj p'unchay sirvenqacha chay. Hermanos, chay historia nejta ñoqanchispis atinchis yuyayta sumajmanta chay Israel llajtakuna imaynatataq avanzarqanku tawa t'aqapi kaypi Abrahammanta Abrahammanta y Davidmanta parlan. Ñawpa Testamentopi iskay protagonistas tiyan judiospajqa, Abraham, Davidwan. Mana Noemanta chayta willasanchu. Abraham nejta qallarin, chanta David nejta. Tawa t'aqapi imaynamanta cheqan runaman tukunkuman. Askha runas mana ñoqa imposición jap'inichu, imaynata ñoqa justificasqa kayman? Mana ñoqa Abrahampaj wawanchu kani, mana ñoqa judío jinachu kani, imaynamanta ñoqa justificasqa kayman? Chayrayku apóstol Pabloqa kaypi nin. Atikun panaykunas chimpamuy chimpamuy kay ñawpajpi tiyan tiyan. Chayrayku chayrayku p'akikusan chay yuyay apóstol Pabloqa Palabra nisqaykichis nejta circuncidasqa kanaykichis, circunciso, junt'anan tiyan leyta qhawariy. Abraham, Davidwan paykuna imaynamanta tarirqanku, imayna justificasqa karqanku feynejta? Phisqa t'aqapi parlashan justificación uj runa nejta, sojta t'aqapi Juchapaj wañusqa, chaymanta orqhosqa. Chaypi identidadniy cambiakun. Ñawpajtaqa esclavos karqanchis juchamanta, pero Cristo rejsisqanchikmantapacha qanqa justiciaj siervon kanki. Chayqa q'alata cambiakun. Sumajmantapuni kaypi kashan qhawakunchis imaynachus chay. Qanchis t'aqapi Imaynamantataj cristianos qhepakunku? Evangelio entiendesqankumantapacha ma atinkuchu ima ruwayta? Sientekunku llakisqa, phutisqa. Imarayku? Romanos qanchis t'aqapi pitaj chaypi kashan protagonista? Ñoqa, ñoqa, ma munanichu, mana sino jinachu, mana jina munanichu, mana, mana, mana munanichu, ma aceptanichu, ñoqa. Qankuna jina tiyankichis, yachariykichisman jina espíritu kawsayniykichis urmanqa. Romanos pusaj t'aqapi nin, Imaynamantataj chayta recuperasunman? Imaynatá recuperasunman? Kay estancamientomanta Cristo nejta watejmanta kay sumajmanta kawsayninchispi Parlay Cristomanta. Wawaykejta tiyan llakiynin, qhawaykachanaykita, condenanaykitaqa. Parlay Cristomanta. Qankuna, ah, munasqay Cristo munakusunki, imarayku qan jina purinki, qan mas sirvinkichu ni imapaj. Rakhu, Millay, nispa. Kay La Pazpi ni mayqen qhari jina parlanchu. Ni mayqen qhari jina parlanchu, cheqapunichari? La Pazqa santa jallp'a, ni jayk'aq jina parlawajchischu. Qharis, kunanmantapacha kunanman ñawpaqman prohibido qankuna warmiykiq diachakunpi prohibido imapis regalanaykichisqa. Entonces, pastor, nichu imatapis qosaj? Mana, nimata. Ni uj par zapasllata, ni chompa, ni chaqueta, nima regalanaykichis tiyan. Jinapis qoychis warmiykichisman tarjeta de débitota munasqay, nispa. Mana askha kapuwanchu, pero manchay llakiy askha munakuyki. Wata junt'ata munani celebrayta kayqa, kayqa tarjetayki. Tarjeta de débito Banco Económicomanta. Mana chunka waranqallatachu. Aw hermanos, q'ayantin menú ujinataq kanqa mikhunapaqqa. Q'ayantin ujinata qankuna qhawaykachasonqachis, chayta yachaqaychis. Qankuna chayta qhawanasaykichista Cristomanta parlaychis. Cristo cambian. Jisq'on t'aqapi nin, Dios wakin wawqe masis quejakuspa purinku, maypi kasan Dios ni maldición. Dios imata niwanchis ñoqanchista? Ch'inmanta kay. Simiykita wisq'ay. Ñoqa Diosniyki kani. Ñoqa Diosniyki kani. Ñoqa alfareroyki kani. Qanqa jallp'amanta q'eta kanki. Qankuna Diospa sonqonta rejsiwaspa chayqa, qankunaqa mana quejakunkichischu. Qankuna gracias qonkichis Diosman. Gracias, gracias. Colosenses kinsa t'aqapi chunka phisqayoj chillanipi agradecidos kaychis. Filipenses tawa t'aqapi tawa chillanipi samaychis. Watejmanta niykichis samaychis. Wakin qharis nitaq palabrayta hap'inkuchu. Qankuna mana Diospi creenkichis chayqa, sonqoykichis ukhupi resentimiento junt'a, remordimiento junt'a. Hayk'aqtaq lloqsinkichis chay remordimiento? Qan, qan nanachiwanki mamani. Sumaq yuyayniyuq kankichis. Chay yuyaywan anunciaychis kay evangeliota, hermanas. Qankuna Diospi creenkichis. Biblia imata nin? Ñoqa Diosniyki kani. Romanos jisq'on t'aqapi. Qankuna resentisqa, angustiasqa kashankichis, ñawiriychis Romanos Romanos chunka chunka ujniyuqpi nin salvación Israel llaqtakunaqta. Romanos chunka chunka ujniyuqpi Romanos jisq'onninpi nin Israelpaj pasaynin. Chunka ujniyuqpi futuro Israelmanta. Chayrayku Romanos chunka ujniyuqpi tukuy Israelkuna salvos kanqanku jinata nisan. Chay palabrallataj tukuy Boliviapi salvos kanqanku. Amén. Ari ninkichis chayqa makiykichis uqhariychis. Tukuy Bolivia salvos kankichis. Amén. Pitaq makinta wasinpi saqen? Hermanos, creeychis, tukuy Bolivia salvo kanqa. Chay esperanzawan invitaychis iglesiaman. Compartiychis, hamuchunku. 12 t'aqapi nin relacionesmanta. Hermanos, kawsaynichisqa continuación kawsaynichispi imataq astawan mana allinchu? Relación. Relación suegraywan qhachuniwan. Perupi tiyan uj planta. Pastor chay planta oxigenota poqochin. Oficinayman apamusaj. Pastor, yachankichu imaynachus sutikun chay plantata? Sueraypaj qallun sutiyoj. Imaraykutaj jina suti churarqanku? Tukuy ima sajra suerawan conectan. Limapi Polonpi uj jovenpata qhelqasqa kasan suerayta vendeni nispa. Ñoqataq watiy munani. Hayk'ataq cuestan suerayki nispa watiy munarqani. 12 t'aqapi relaciones ujwan Diospa ñawpaqenpi, vecinoswan, enemigoswan. 13pí relaciones estadowan, leyeswan, costumbres kay pacha kawsayniyuqwan. Kaypi nin cristianos imaynatataq ubicakunanku tiyan sonqonta allinmanta, askha cristianos desubicasqa kasanku. Chayrayku qankuna confundido qhawakunkichis. Allinta churanakunanku tiyan imaynatataq relacionakusqa nispa. 14 t'aqapi relaciones hermanos mana kallpayoj, mana tukuy hermanoschu kallpayoj kanku. Chayrayku imaynata paykunawan relaciones niskanqa 15 t'aqapi kay evangelionta Dios wajyawanchis ministrosta hina Cristos sacerdotes evangeliopaj Diospaj evangelio nejta. 16 t'aqapi nin apóstol Pablo sonqonpi hermananchis Febe, Priscila y Aquilas wawqesninchis sonqosninku ukhupi imaynata paykuna khuska rirqanku. Wawqe masis panaykunas judiospajqa paykuna mask'anku Diospaj justicionta, devoción rumitas y Diospaj santidadnita. Israelpi chaypi 6000 uj junutaj ortodoxos kanku. Wawasqa waynas mana rinkuchu colegios secularesman, mana chayqa paykuna rinku colegiosman ortodoxosman. Paykuna rinku uj junu runas mana impuesto pagankuchu. Israelitakunaqa imaynamanta paykuna pagankuchu impuestota a Diospaj wawasnin kayku ninku. Kunan guerrapi kasayku mana paykuna rinkuchu servicio militar ruwaj. Imarayku mana rinkuchu? A Diospaj wawasnin kayku nispa. Israelitaspa kay hatun ch'ampa kasan. Pero paykuna votayatinku. Nitaq Israelpis menospreciayatinchu. 1948 paykuna independizankunku chay watapi chay ortodoxosqa funcionaj. Paykuna mantiene kanku Israel llaqtakunata. Chay ortodoxo runas niraj celularta apaykachankuchu kunankama. Paykuna telefonollata apaykachanku. Kay wata ñawpaq watasta Nokia sutiyuq karqa qankunata celular niykichista. Kunanpis apaykachankunachu? Mana celulartaqa contagian almanchista, mana chayqa teléfono kana tiyan. Ortodoxosqa mask'anku imaynatataq Diosta adorayman. Imaynata ñuqa atiyman santidad rumita Diospa paykuna mask'asanku chayta. Wawqi masis panaykunas judiospajqa paykuna imaynamantataq identidadninku kanman? Paykuna ñuqanchis qhawawanchis gentilesta watuwanchis. Kanchu Diospaj palabrayki? Kanchu Diospaj circuncisionin? Diospaj templon kanchu? Sumo sacerdote kanchu? Ofrenda de sacrificio kanchu? Ñuqanchis gentiles kanchis mana kapuwanchischu animales bestias ama qayllamuychischu ama parlawaychu. Imarayku? Contagiawan hinata. Jerusalén chawpipi paykunaqta karqa. Paykunata karqa barrion ortodoxomanta. Paykuna ukhupi, paykuna tiyanku, paykuna tantakunku. Paykuna paykunapaj ñuqanchis kanchis animales hina. Ñuqanchispata mana kanchu. Diospaj palabran circuncisión ni sumo sacerdote ni ofrenda sacrificiomanta. Hermanos, hermanas, kaypi ch'ampa kasan. Runaqa munan junt'ayta condicionesta Diosman qayllaykunanpaj. Kaypi jatun kaj diferencia tiyan. Dios mañawanchis presentaway qhasillamanta, pero runaqa mahinatachu t'ukurin. San Mateo 19pi 16 chijyayninpi uj wayna jamorqa y nerqataj, K'acha maestro, imatataj ruwas ruwanay tiyan wiñay kawsayta taripanaypaj? Jinata uj qhapaj wayna nerqa. San Lucas chunka t'aqapis kay 15niyojpi kaypi karqa uj yachaqaj leymanta, chantataj nerqa, Chanta uj runa leymanta yachachejqa Jesusta pantachiyta munaspa taporqa, Yachachej Señor, imatartaj ruwasaj wiñay kawsayniyoj kasajri? nispa. Jinata runa ruway munan. Pero Bibliapi imataraj nin? May ima ruwanayki tiyanchu. Concepto Bibliapeqa kunan p'unchaypi uj runa imaynatá ñoqata Diospaj munayninta ruway atinmanri? Dios nin ni ima ruway atinkichu. Diospaj munaynin ruway munanki chayqa, feyniyki kanan tiyan Diospi. Cristo wañun qanrayku. Cristo llawarninta t'aqan qannejta. Hechos 15 t'aqapi wakinkuna Judeamanta jamusarqanku, paykuna yachachisarqanku wawqe masista. Chaypacha Judeamanta wakin hermanos jamuspa Antioquiapi hermanosman kay jinata yachachiyta qallarerqanku, Sichus Moisespaj leynin jina mana circuncidasqachu kankichej chayqa, mana salvasqa kayta atinkichejchu, nispa. Jinata rerqanku. Génesis 17niyojpi circuncisionmanta parlashan. Chayqa señal justiciamanta, mana salvación señalchu. Pero chay imaynatá tukun? Mana chayqa Moisespaj ritonman jinuchu kasan. Y chaynejta jatun ch'ampa karqa Antioquía llajtapi. Ñoqa nerqaykichis, Roma iglesiapi karqa uj grupo judío cristianos, paykunaqa yachaqasqa kasarqanku tukuy judío fiestankuta, ujnin kajtaj cristiano griego. Paykunaqa ma imapis qhawanankuchu karqa. Paykuna ni yacharqankupichu Shadá p'unchayta, Pascua, Pentecostés p'unchayta. Paykuna ni ima chayta yacharqankuchu. Wawqe mas khusa iglesia ukhupi paykunaqa ma allin apanakorqankuchu. Wawqe masis, kunan apóstol apóstol Pablo, Bernabewan ima Jerusalén iglesiaman charqanku, Pedro, Santiagowan paykuna parlarqanku sut'itapuni. Chayrayku ñoqa juzgani mana gentilesta toriykachanankuta, mana chayqa Diosman kutirinankuta, mana chayqa qhelqanankuta, karunchakunankupaj chay lantismanta y ruwanasmanta. Wakin cristianos t'ukurisqankuraj, Ñoqa junt'anay tiyan leyta Diospaj munayninta junt'anaypaj. Kunan tuta ñawiriychis wasiykichisman kutispa Hechos 15 t'aqapi. Wawqe mas, imaynata junt'ankichis leyta? Apóstol Pedro nin. Ni ñoqanchispis chay yuguta q'epiriy atinchischu. Imaynata paykunaman haywasunri wakin cristianos ima runachus watuwanchis, pastor qan leyta hunt'ankichu? Imaynata ñoqa leyta hunt'aymanri? Leytaqa mana hunt'anaypaqchu qowanku. Qanqa nichu leyta hunt'anki? Mana ñoqa leyta hunt'anichu. Pero ñoqa esti Espíritu Santo leyninta hunt'ani. Espíritu Santo leynin, Moisespaj leynin, qankuna adulterankichis chayqa, adulteran, arí qan adulteranki. Moisespaj leynin hina kashan chayqa, Espíritu Santo leynin imaynata funcionan? San Mateo phisqa t'aqapi ima nin Jesucristo? Qankuna qankuna pasaspa, qankuna qhawaspa wakinkuna wañunku. Ma silbay atinichu kay altura niqta sino. Hinata qankuna pasaspalla k'achita Bibliapi imata nin? Qanqa adulterarqanki. Adulterarqachu? Qankuna uj mensajeta WhatsApp niqta apaykach apachinkichis. Uj warmiman, uj karu warmiman chay mensajeta apachispa, imaynalla kasanki, compañera, imayna risunkiri? Allin kashan chay adulterasan. Chay kasan Espíritu Santo leynin. Wakin wawqe mas kunan salvos kanchis, mana hunt'ananchischu leyta, mana hunt'asaqchu leyta. Pero qankuna ley Espíritu Santo urapi kasankichis. Mana chayqa qankuna, ah, chay auto, manchay k'acha, ay kay autoyqa modelo 95, ay Dios, hina suwasan. Kayqa mana palabraychu, San Mateo phisqa t'aqapi ñawirichis. Romanos pusaj uj chillayninpi iskay chillayninpi uj runa chaypi ley urapi Espíritu Santo ley urapi kasan, qankuna mana kawsay atinkichischu munasqaykichisman hina. Espíritu Santoqa mamani, imarayku qan hina tiyanki? Ejemplolla kunan qosani kay tuta. Imarayku qan hina parlanki? Imarayku qan hinata payta qhawaykachanki? Imarayku qan hina tiyanki? Ñawpaqta ama hinachu qhawakuq. Ñawpaqta ñawpaqtaqa ni adulteraqchu, ma tomaqchu, ma suwakuqchu, allin kasarqa. Pero evangelio riqsiytawan Espíritu Santo parlan. Sapa p'unchay qankuna mensaje apachinki chayqa Espíritu Santo qhawarisan qan adulterasanki. Sapa kuti qan t'ukurisanki, qan suwasanki nispa. Chayrayku qankuna Diospa ñawpaqenpi presentakunkichis. Perdonaway tatay. Imaynatá tiyasani jinata Espíritu Santo sonqoyta pichan. Jinata qankuna presentakunki Espíritu Santo ñawpaqenpi. Chayrayku wawqe masis, Hechos chunka phisqayuq t'aqapi 29 isq'unniyuqpi karunchakunanchis tiyani Apóstol Santiago Pedro mañarqa. Mañayku cristianos gentilesta. Chaypachataj kay cartapi nisqallaykutaj junt'ankichej, Ama mikhunkichejchu lantisman jaywasqa aychata, nitaj llawarta, nillataj jeq'esqaqa chayri sipisqa animalestapis, amataj khuchichakuychejchu. Chaykunamanta karunchakusqa allinta ruwankichej walejllata. kakushaychej. Ñawpajta ñuqanchis maypi kasarqanchis ley urapi, ley chay wañuymanta urapi. Pero Cristo rejsisqanchismantapacha qankuna aceptankichis Diospaj obranta, Espíritu Santo pusasunkichis mayman? Ley Espíritu Santoj leynin uraman kawsaywan chay chay kasan. Chayrayku Qankuna ima peliculatapis qhawasankichis mana allin kajta? Ay, kay allin nispa, ja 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 nispa qhawasankichis. Kunanrí qhawaspa uj rimay nin, Imatá ruwasan? Mamani ujtawan, disculpaway mamani. Imatá qhawasanrí? Imata consumisan? Imata uyarisan? Espíritu Santo chayta redarguyen. Espíritu Santo toreykachan. Compañera amaña qhelqamuwaychu, mana allinchu kasani. Ñoqaypata tiyan warmi. Amaña astawan mañawaychu. Manaña munanichu. Tiyan. Espíritu Santo jina parlan. Wakin cristianos jefaypata asqha qolqen tiyan, mana suwasinichu ñoqaqa compartisani. Qhapajña. Imatá ruwasanri? Mana jina ruwasqachu, ma allinchu kani. Sapa kuti palabrata uyarispa Espíritu Santo parlan. Imatá ruwasanri? Manaña imatapis apisachu Dios bendeciwanqa kawsayniyta. Ñawpajta wakin wawqe masis tarde chayamunku cultoman. Culto diez chunka phanita qallarin. Ima horasta paykuna chayamunku? 11 phani chayamusanku silbarispa. Culto chunka phanita qallarin. Ima horasta chayamunku? Ejemplo, Limamanta parlasani kay La Pazpi mana jayk'aj jinachu. La Pazqa santa jallp'a mana chayta parlasanichu. Limaman parlasani. Ñuqa k'amiqani chay wawqi masita. Sapa p'unchay qan niwanki, Pastor, hatun empresario kayta munani, qanqa llulla kanki. Imarayku jina niwankiri? Qan llullakusawanki. Pastor, imaynamantá llullakuymari? Hatun empresario kayta munani. Ah, qan hatun empresariochu kayta munanki? Sapa contrate astawan sumajmanta y uj phani tarde chayamusanki, manaña contrato kanchu. Chayta chinkachisqaña. Imaynatá chayta qhawankichis? Kay kay domingo tiyan contrato licitación. 10,000 bolivianos uj grupo japoneseswan. Chunka phani tiyan contratoykichis. Ima horasta qankuna chayamunkichis? Uj uj phani ñawpajta pichaspa, wakichispa, imayna yakutachus, ima regalotachus wakichispa. Qankuna uj phani tarde chayamunkichis chayrichir, silbarispa. Japoneses suyaqachu? Paykuna suyanqanku chunka chininita. Manaña jamonqanku chhaku ripunachis. Señor Mitsubishi chhaku ripunachis riponqanku. Kurajnimanta jina tiyasanchis. Hatun empresario kayta munani, hatun empresario kayta munani. Junt'ay phanita cultopi. Qankunajta tiyan uj compromiso maestroykichiswan. Mana entiendenkuchu, askha cristianos ma entiendenkuchu. Wawqe masi sumajmantapuni kasan kay kawsaypi imayna ambientepichus kasankichis. Imayna actitud qankunajta tiyan. Imayna costumbretaq qankunajta tiyan. Kay sumajmantapuni kasan. Chayrayku ñuqa ch'isinpi mañaykichis puñunaykichista llarqhaywan. Consuminaykichis tiyan temprano. Suqta phani. Chayqa mana cenachu, chayqa merienda. Chanta wasiykichisman chayaspa chunka phanita celularniykichista wajnajman churaqaspa 11 phanita luzta apagaychis. Wakin waqemasis 11 phanipi Netflix qhawsanku uj wawa mana umayoj. Ima phanita sayarinku? 7 phani paqarinimpi. Mana t'ukurispa maqanakuspa uj guerrapi jaku, jaku, tardeña. Wawasniy jaku, jaku. Maypi kasan siq'ona, plap, plap. Mana wawaspaj juchanchu, mana chayqa tatanpata. Payqa empresario kayta munan, chayrayku phisqa paqarin phanita sayarinaykichis tiyan. Agendata kicharispa meditanaykichis tiyan. Bibliata kicharinaykichis tiyan. Tukuy permiso paymanta jamun. Chayrayku wawqemasis, ama ima condicionniykichispis kachun. Chayrayku Romanos 4 t'aqapi uj chijllayninpi nin. Ima nisuntaj ñawpa tatanchej Abrahammantari? Imatataj tarerqa? Sichus Abraham ruwasqasninrayku cheqan runapaj qhawasqa kanman karqa chayqa, atinman karqa jatunchakuyta. Mana leyta junt'aspa, mana circuncidakuspa, mana jayk'aj Diospa wawan kayta atinmanchu karqa, ni jayk'aj justificasqa kayta atinmanchu karqa. Chayrayku apóstol Pablo chayta parlaspa, judiospaj chay Abrahamqa intocable karqa, pero Abrahamqa Cheqan runapaj qhawasqa kanman karqa chayqa, atinman karqa jatunchakuyta Diospaj ñawpaqenpiri mana jatunchakuyta aterqachu. Ima nintaj Diosmanta qhelqasqapi? Abrahamqa Diospi creerqa, chay creesqanraykutaj Dios cheqan runapaj Abrahamta qhawarqa. Génesis 15pi nin, Payqa cheqa runaspaj qhawasqa karqa. Chayta allin qhawariychis. Abrahamqa creyerqa Diospi. Chay feynejta chay ratopi Abrahamqa mana circuncisionin karqachu. Abrahampata ni karqachu. Jinamanta Abraham creerqa, chaytaj justiciopaj qhawasqa karqa. Yachaychis chayrayku pikunachus femanta kajkuna chaykuna Abrahampaj wawasnin kanku. Gálatas kinsa t'aqapi sojta chijllaymanta jisq'on chijllayninkama. Romanos tawa t'aqapi ujmanta phisqa chijllayninkama. Gálatas sojta jisq'on chijllayninkama. Abrahamqa Diospi creerqa, chayrayku pay yupasqa karqa cheqan runa kanapaj. Yachaychis, chayrayku payqa chayrayku feykunajta yupasqa karqanku cheqan runa qhawasqa kanankupaj. Uyariychis allinta. Yuyariychej Abrahammanta, payqa Diospi creerqa, Diostaj cheqan kayninta churaykaporqa cheqan runapaj qhawasqa kananpaj. Chayrayku yachaychej cheqamanta pikunachus creenku chaykunaqa Abrahampaj wawasnin kanku. Diosmanta qhelqasqa ñawpajmanta willarqa Diosqa mana judío kajkunata creenqta Cheqanpaj qhawananta. Chay sumaj willaytataj Abraham nerqa, Qanpi tukuy naciones bendecisqa kanku, nispa. Ajinata tukuy creejkuna chay creej Abrahamwan khuska bendecisqa kanku. 2000 watas qhepata, 1500 ñawpajta ley karqaña. Niraj ley chayamusajtin 400 ñawpajta watata Abraham kaypi paqarikorqa. Paykuna nejta nin. Paykuna justificasqa kayta munaspa paykunaqa circuncidasqa kananku karqa, leyta junt'ananku karqa. Chayrayku apóstol Pablo kuna nisan, imata parlasan? Abraham jap'erqa Diospaj promesanta, ni karqachu leynin. Ni circuncisiontapis jap'erqachu. Abraham tariparqa Diospaj justicianta feynejta mana obranejtachu. Amén. Kunan p'unchaypi wakinkuna cristianos juchasapa kani. Ñuqa pichanay tiyan juchasniyta. Ñuqa junt'anay tiyan kayta jaqayta. Ñawiriychis. Ñawista kichariychis. Bibliapi imaynatataq ninri? Gálatas chunka t'aqapi 6manta 9ninkama. Yuyarikuychej Abrahammanta, payqa Diospi creerqa, Diostaj cheqan kayninta churakaporqa. Cheqan runapaj qhawasqa kanapaj kunan watasqaykichis. Ñoqa creeni, Jesús wañun kawsarin ñoqa nejta. Qankuna creenkis chayqa makiykichis uqhariychis. Jesús wañun ñoqarayku, kawsarin ñoqarayku. Jinata qankuna creenkichis chayqa, Bibliapi imatataj nin? Qankuna bendecisqa kankichis creyente Abrahamwan khuska. Bibliapi imata nin? Qankuna chaypi creenkis chayqa, qankuna bendecisqa kankichis creyente Abrahamwan khuska. Waj palabra, qankuna Abrahampaj wawasnin kankichis, jinata nisan. Abrahampaj wawasnin kankichis. Hebreos 6 t'aqapi 13manta 15kama nin, Maypachachus Diosqa Abrahamman imatachus qonanta nerqa chaypacha kikin kawsannirayku jurarqa paymanta aswan kuraj mana kasqanrayku. Pay nerqa, Cheqamanta mayta bendecisqayki, mirayniykitapis askhayachisaj, nispa. Jinataj Abrahamqa chay jina unayta pacienciawan suyakuspa imatachus Dios qonanta nerqa chayta jap'erqa. Kayqa tarjeta de crédito jina. Runasqa mana yachanchu kanpis, pero chay tarjeta de débito ukhupi chayqa necesidadesnin junt'a kashan. Kunan p'unchaypi askha cristianos mana creenkuchu Diospaj promesanpi. Diospaj promesanpi creenankuta, ah, ñoqa cambiasaj kawsayninta, ama jinachu. Qan munan, qan qhaway munanki cambio kawsayniykipi creenaykichis tiyan. Imata nin Bibliapi? Pay nerqa, Cheqamanta mayta bendecisqayki, mirayniykitapis askhayachisaj, nispa. Promesa nejta bendecisqayki, mirayniykitapis askhayachisaj, nispa. Khuska ñoqawan nichis, ñoqa qhapaj kani. Pichus mana creeshanchu. Ladoykita qhawariy, qan qhapaj kanki. Chay promesamanta kasan kawsayqa imatachus sonqoyki ukhupi waqaychanki, imatachus yuyaychankichis, imatachus parlankichis jina kanqa. Kunan ch'isi qankuna yuyankichis pobre kani, pobrezata qoway. Qankuna jina t'ukunkichis chayqa pobre kani nispa waqaychankichis pobrezata, qankuna yuyankichis pobrecito kani. Imarayku ñuqa Boliviapi nacekurqani? Imaraykutaq mana ñuqa Venezuelapi nacekurqanichu? Jinata t'ukurisanchu pipis? Pi t'ukurisan jinata? Qhipan semanata ayqisaq Chileman. Ama jinata ruwaychischu. Qankuna creenaykichis tiyan Diospaj promesanta. Cheqata bendecisqayki abundaciawan. Pay nerqa, Cheqamanta mayta bendecisqayki, mirayniykitapis askhayachisaj, nispa. Qankuna creenaykichis tiyan, ninaykichis tiyan, ñoqa qhapaj kani, nispa. Creenaykichis tiyan chayta. Wawasniykichis mañasunkichis, Tatay, ari qhapaj kani. Kay, kay. Tatay, qhapaj kani. Ñoqa creeni promesata. Ñoqa mañani 2005 watapi retiro wasipaj Dios qhawachiwan uj jallp'ata. Iskay kinsa phani Limamanta chay 2015 uj hectárea rantiyku. Chaymanta wawqe masiswan khuska kinsa phisqa jisq'on 12 14 hectáreasta chay Supe llajtapi. Imapaj chaynejpi rantinkichis pastor? Mana ñoqa yachanichu imaraykuchus rantisqaykuta. Qayna wata chaypi inaugurayku Puerto Chancayta. Chinusqa instalanqanku fábrica Xiomita Perupi. Chay instalaciones autosmanta, autos electrónicos, Chancayqa chay profundidadnin 25 metros barcos internacionales chay Puerto Supepi barcos chay disparayta qallarin. Mana ñoqa yacharqanichu imaraykuchus Dios jinata saqewasqaykuta. Cheqamanta bendisqayki askhawan. Pay nerqa, Cheqamanta mayta bendecisqayki, mirayniykitapis askhayachisaj, nispa. Askha ingenieros niwaj kanku, Pastor, imarayku chay jallp'api imaraykutaj mana bodegasta sayarichinkichu? Bodegasta sayarichiy, empresata alquilay, paganki chayqa pagay, mana chayqa jallp'aychu. Hermanos, imarayku qankuna yuyaninkichis pobre kasqaykichista? Kunan ch'isi cambiaychis. Qankunaqa mana pobreschu kankichis. Qankuna qhapaj kankichis. Amén. Qankuna mana juchasapachu kankichis. Qankuna justificasqa kankichis. Qankuna santificasqa kankichis. Qankuna cheqan runas qhawasqa kankichis Diospa ñawpaqenpi. Amén. Mana qankuna juchasapachu kankichis. Imarayku qankuna t'ukurinkichis juchasapa kani, perdonaway, perdonaway. Perdón. Disculpawaychis. Jinata ñawpajta ñoqapis jina nej kani. Phisqa phani paqariniypi waqaspa perdonaway nispa, khuskan p'unchayta perdonaway. 11 phani tutaypi perdonaway nispa. Mana ñoqa musulmanchu kani, pero kinsa kutita oraj kani sapa p'unchay. Juchasniy llimphuchay. 7 de octubre de 1985 ñoqa salvacionta jap'ini. Justo kani, justificasqa kani. Santificasqa kani. Cheqan runapaj qhawasqa kani, pachi Señor, jinamanta kawsayniy transformakun. Chanta iglesia nejta Dios yachachiwan, qan qhapaj kanki, Daniel. Qanpata tukuy mayki tiyan 2 Corintios 6 t'aqapi. Mana ima kapuwaspa chantapis tukuy mayoj kaspa. Hermanos, mana jayk'aj niychischu pobre kasqaykichista. Tukuy ima kapuyniyoj. Qankunajta tukuy imaykichis tiyan, creenaykichis tiyan. Qhaway munankichis chay, tukuy imata creenaykichis tiyan. Tukuy ima tiyan ñoqaypata. Sapa rato, sapa p'unchay tukuy imay tiyan. Diosqa nisonqachis. Qanpata tukuy imayki tiyan, tukuy imata qoyki. Imaraykuchus qan creewanki, q'aya, q'aya paqarin jamuychis. Q'aya paqarin jamuychis. Imaynatachus Diospa palabran kayta ruwan kawsayniykichispi, mana pastoresllachu. Jamuychis. Ashkha cristianos creenku khuskallapi evangeliopi salvacionllapi. Khuskan kawsayniyri, pobre kani, diezmasaj. Ashkha kayqa khuskallanta, khuskan urqhusaj. Mana La Pazpi chay kanchu. Limapi hina, mana La Pazpi hinachu kankichis, sí? Wawqe masis, ama takañuschu kaychis Dioswan. Generosos kaychis iglesiaykichiswan. Generosos kaychis Dioswan. Diosqa qosonqachis 10,000 astawan. Ñoqa q'aya testificasaj suerayta. Payqa kuraj warmiña. Imaynata pay Dios bendicen q'aya ñoqa testificasaj chayta hamuychis q'aya. Qankunapaqpis Dios kay oportunidad qosonqachis orasaj tukunapaq. Pachi qoyki tatay kunan tutarayku. Manchay gracias qoyku. Promesaykirayku. Tata, Tata Celestial, kay evangelioqa mana huchasniykullatachu llimphuchanki, mana huchasnillaykutachu pampachanki. Kay evangelioqa kay huchasniyku pampachasqa kayqa chantapis kawsayniyku niqta promesaykiman hina Dios qowasqayku hatunmanta mirachenqa tukuy imata kawsayniykupi. Tata Dios bendiciy salud Pastor Marcelojta, pastorajta, líderes iglesiamanta, khuska puriychis Pastor Marcelowan. Bendiciy sapa wayqeta, sapa panayta, Diospaj palabran nejta Dios qhawarichikonqa hatunmanta. Gracias qoyku kay nejta, Diospaj palabran junt'a ñoqanchispi. Dios yanapawasaku kutitawan, llikch'arisaku kay valor matrimonio familia Cristokupi, khuska purispa, kunan ch'isi wakin wawqimasis onqosqaj kasanku. Espíritu Santo makinta churachun paykunapi, payqa thaniyachej, qan thaniyachinki recuperanki. Qanpaj ni imapis matikuj kanchu. Ñoqayku hampisqa thanichisqa kayku llawarniyki nejta. Pachi qoyki Señor, qan hap'iy tukuy gloriata, alabayku, mañakuyku, Señor Jesucristoj sutinpi. Amén. Ashkha pachi qoykichis panaykunas wawqimasis.